aytma, ay ssetma, a wid yettwalin tadwilt-agi n Métamorphose. Ass-agi daɣen ad nkemmel tadwilt-nni deg wag neḥbes akked Massi. Dɣa ad necrek yid-wen ayen yeḍran akked Massi. Ad aɣ-d-yeḥku taluft-is, ad aɣ-d-yeḥku amek Lmasiḥ i d-yusa inuda-d fell-as. Ɣas akken meskin netta yesleb 5 snin, Ṛebbi inuda-t-id, yusa-d ɣur-s. Yefka-yas-d awal-is, yefka-yas-d la grâce-ines, leslak-ines, yefka-yas-d yal lḥaǧa i yeḥwaǧ. Ɣas ma akken aṭas n leḥwayeǧ ur tent-inuda ara, meɛna Ṛebbi yefka-yasent-id. Akkagi ay ilmeẓyen, a tilmeẓyin di tmurt-nneɣ, ma imɣaren, timɣarin, arrac imecṭaḥ. Ṛebbi yettnadi-d ɣef yal yiwen i wakken ad wen-d-yefk ṛṛeḥma-nnes, i wakken ad wen-d-yefk tudert i lebda. Bɣiɣ nekkini yid-wen ass-agi ad ncarek tadwilt-agi kat, amek tkemmel taḥkayt-nni n Massi. Ma tebɣam ay atmaten, a tiyessetmatin, walit yid-i ad tissinem d lecɣal n Sidi Ṛebbi di tudert n yemdanen. Walit yid-i di leɛnaya-nwen. Anda i nesla s Ṛebbi am agi? Nekkini lliɣ asmi lliɣ di ddyana, ur ssineɣ ara Ṛebbi am agi. Ɣef wannect-agi i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-ak Sidi Ṛebbi iḥemmel imdanen n ddunit merra, armi i d-yefka Lmasiḥ ɣer ddunit. S kra win ara yamnen yis, ur yettmettat ara, meɛna ad isuɣ tudert n dayem. Wa d Sidi Ṛebbi acḥal yelha. Yelha, yelha aṭas, aṭas. A Massi, tura, ma tettmeslayeḍ akka ɣef Lmasiḥ, yeɛni ttwaliɣ ul-ik yettmeslay-d, d tidet i tettmeslayeḍ, ttmenniɣ yal yiwen i d-ittḥessisen, i d-ittwalin tadwilt-agi, ad yamen daɣen d tidet imeslayen-agi kat sɣur Ṛebbi i d-usan, mačči kan seg yiles-ik, Ṛebbi i ten-id-yerran deg yiles-ik, deg imi-nnek, i wakken ad tferqeḍ i wid i d-ittwalin. Justement, tura keččini, ma akken tbeddleḍ akkagi, ur telliḍ ara akkagi, yeɛni Ṛebbi yessimɣur-ik cwiya, yerna-yak, amek s-qqaren, di tmussni-nnek, yerna-yak, justement, amek twalaḍ keččini abeddel-agi kat? Est-ce que twalaḍ d abeddel superficiel neɣ d abeddel, amek i s-qqaren, daxel n wul? Amek yexdem Lmasiḥ akka i k-yessiweḍ ass-agi tuɣal tbeddleḍ? Abeddel, amek i d-ibeddel-aɣ? Ilaq ad nẓer, ur ẓriɣ ara di kunwi ɣur-wen amek i teqqarem mi ara tleqmeḍ aḥeccad. Aḥeccad, mi ara tleqmeḍ s txellalt uḥeccad, ad d-yefk aḥeccad. Lfermin-ines ur ẓid ara. Temra-nni ad d-yefk akken diri-tt. Meɛna mi ara tleqmeḍ aḥeccad, ad s-terreḍ taxellalt uzemmur, ad d-yefk azemmur. Azemmur-nni ad d-yefk zzit. Nekkni, justement, mi d-yusa Sidna Ɛisa ɣer ddunit, yusa-d i wakken ad ɣ-iɛawed s lqim. Yelqem-aɣ. Kunwi d iḥeccaden. Nella d iḥeccaden, neḥced. Xaṭer niɣ ulac leɛyub, ulac deg-neɣ. Nekkini lliɣ diri-yi, lliɣ d amcum, lliɣ d axeddaɛ. Ulac ayen ur xdimeɣ ara n lexṣara. Meɛna, justement, Lmasiḥ yusa-d i wakken ad ɣ-iɛawed s lqim. Donc, Lmasiḥ ileqqem-aɣ, yerra-ɣ taxellalt-nni ad d-ifken lfakya. Lmasiḥ d acu i d-yenna? Lmasiḥ mi yuli s igenwan, iɛuhed-aɣ ad ɣ-d-iceggeɛ Ṛṛuḥ Lqudus. Ṛṛuḥ Lqudus-agi i wakken ad izdeɣ deg-neɣ, i wakken ad ɣ-iṣeffi, i wakken ad ɣ-ibeddel. Ass-agi, mačči d Massi-nni n zik i yettidiren, meɛna d Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Xaṭer niɣ wagi si yefka-t-id, wagi d Lmasiḥ i t-id-yennan. Yenna-k, nekkini ad nruḥ s igenwan, meɛna ad d-ceggɛeɣ Ṛṛuḥ Lqudus ad ken-irafqen arma d asmi ad d-uɣaleɣ. Wali kan mi ara d-nuɣal, zik mi i d-tenniḍ akken ɣef ddyana. Ddyana, ittesyi bnadem ad ileḥḥu s tezmert-is akked Ṛebbi. Mi yezmir ara. Ad tafeḍ même zik ttesyiɣ, ttuẓameɣ, ttuẓameɣ akka s tezmert-iw, mais ad k-d-iniɣ la vérité, xeddmeɣ Remḍan, mi nekk akked Ṛebbi ur nettemlal ara. Ur nettemlal ara. Deg wul-iw, ḥulfaɣ mačči i Ṛebbi mu xedmeɣ Remḍan-nni. Ttuẓameɣ kan akka pour le plaisir, bac akka ad ɛeǧbeɣ i lwaldin-iw, bac akka ad ɛeǧbeɣ i wid ttqadareɣ di taddart, d aya. Meɛna asmi i yettidir Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi Ayɣer i yexleq amdan ar ṣṣifa-ines? Mi t-yexleq, yefka-yas-d ṛṛuḥ-is. Sidi Ṛebbi tellement iḥemmel-aɣ, yefka-yaɣ-d ṛṛuḥ-is i wakken ad nefhem lbaḍna-ines. Donc, ass-agi, nleḥḥu s Ṛṛuḥ Lqudus i d-isers deg-neɣ, d netta i ɣ-illin allen, d netta i ɣ-ittṛebbin. Massi, asmi tuɣaleḍ keččini d amasiḥi, est-ce que la famille-inek, tawacult-ik, imeddukal-ik, widak inumnen neɣ widak yellan d inselmen, mi akken i d-tbaneḍ tuɣaleḍ d amasiḥi, ẓran yeɛni tuɣaleḍ d amasiḥi, est-ce que nudan yeɛni ad k-d-rren ar tneslemt, neɣ balak wten-k, neɣ balak nnan-as yexdeɛ ddin-is, amek i teḍra yeɛni, ula d kečč ur teggadeḍ ara, tdeklariḍ-d iman-ik, amek i teḍra? Yukan ad teẓreḍ taḥkayt d tameqqrant. Yukan waqila zemreɣ ad d-iniɣ snat swayeɛ ur yettkafit ara. Donc, d ṣṣeḥ, asmi umneɣ s Lmasiḥ, aṭas i d-ikkren. Kkren-d ama wid akk ttɛiceɣ deg uxxam, baba d yemma d gma, weltma, ama di twacult-iw merra, kkren-d. Amek i d-iyi-walin d axeddaɛ. Asmi lliɣ ttegriribeɣ, asmi lliɣ ttsekkireɣ, asmi lliɣ leḥḥuɣ deg yir iberdan, ulac wi d-inudan fell-i. Asmi uɣaleɣ ɣer Sidi Ṛebbi, imiren kkren-d ukelli. Muqel kan, ass-agi mi ara twaliḍ ar ṭṭlam anda yessaweḍ, mi ara twaliḍ yiwen ad k-yini xas aker, xas xdeɛ. Xas xdeɛ. Xas uɣal d asekṛani bac akka tuɣaleḍ d amasiḥi, xaṭi. Annect-agi yakk lliɣ i d-iɣ-isseɣren d ddyana. Xaṭer-nni ddyana d acu i ɣ-tesɣer, qqaren-aneɣ Sidna Ɛisa yusa-d kan i Iṛumyen. Mi Sidna Ɛisa ufiɣ-t di tektabt iqedsen, yusa-d i wakken ad isellek imdanen n ddunit merra. Kkren-d, nnan-iyi-d tura tuɣaleḍ d aṛumi. Wa yi-d-iqqar tnekreḍ tajaddit. Wa yi-d-iqqar xas baba iwweḍ, yufa-d inna-k d timezrit kan ad k-zluɣ keččini. D aya i d-yufa, inna-k kkes-as i livret de famille. Même le jour asmi d-ruḥeɣ ɣer dagi Fransa, ruḥeɣ ad sellmeɣ fell-as, inna-k kkes afus-ik. Mačči d mmi. Nekkini ẓriɣ tamɛict i ttɛiceɣ akked Ṛebbi. Ẓriɣ belli Sidi Ṛebbi iḥemmel-iten. Ẓriɣ belli Sidi Ṛebbi ad ten-issefqed di lweqt ilaqen, xaṭer-nni yura. Inna-k ma tettwasellkeḍ keččini, tawacult-ik ad tettwasellek. Acu ad xedmeɣ? Xas akken ttqehhiren-iyi, xas akken ssufɣen-iyi seg uxxam, xas akken kksen-iyi lqewt, meɛna nekkini d imeṭṭawen i ttruɣ ɣer Sidi Ṛebbi. Xaṭer ur ssinen ara Illu yeččuren d leḥmala, ur ssinen ara Illu n tidet. Dɛuɣ akken ar Sidi Ṛebbi. Lukan ad k-d-fkeɣ un témoignage, ad twaliḍ Sidi Ṛebbi belli d anezmar, ad twaliḍ Sidna Ɛisa d acu i ixeddem di lecɣal-is, xaṭer nniɣ yura. Inna-k d nekkini i d Illu, d nekk i d Ameɣlal, d nekk i yeddren, d nekk i yellan ɣer tmannagt n Sidi Ṛebbi anezmar. Mi k-d-nniɣ akken, anda i d-yenna, inna-k ma tettwasellkeḍ keččini, tawacult-ik ad tettwasellek. Baba yeɣli yehlek di tmurt, yesɛa un problème de cancer. Ad twaliḍ baba d acu ixdem deg yiḍ di tmurt, d leɛǧeb. Imagine-toi, teqqimeḍ akka tečča imensi, ad kmaṣiɣ ad setteɣ akka imensi, akini, allez, ffeɣ. Kini ma mazal-ik deg ubrid-agi, dégage-toi, ur k-ḥwaǧeɣ ara. Kas-iniɣ, nekkini mazal-iyi di Sidna Ɛisa. Yiwen ur yezmir i yekkes Sidna Ɛisa. Ayɣer? Xaṭer nniɣ Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yettidir deg-i. Xaṭer nni Sidi Ṛebbi iɣelli tawwurt-is. Xaṭer nniɣ walaɣ ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Walaɣ ansi i d-ikkes. Ikkes-iyi-d seg uzaglu n leɛtab. Xaṭer nniɣ aṭas ur yeẓrin ara ansi d-ɛeddaɣ. Nekkini ẓriɣ. Ẓriɣ d acu i yi-yerzan. Ẓriɣ d acu i yi-yuɣen. Ẓriɣ ansi i d-ikkes Sidna Ɛisa. Ɣef wannect-agi i ṭṭfeɣ deg-s. Ɣef wannect-agi ur zmireɣ ad t-nekreɣ. Baba yesɛa un problème de cancer. Yehlek lkanser. D'ailleurs, même nekkini lliɣ dagi di Fransa. Donc, iruḥ idawa dinna di tmurt. Donc, mi idawa, donc, nnan-as, mi t-ufan, c'est un immigré et tout, nnan-as de préférence ad truḥeḍ ɣer Fransa axir, au plus vite possible. Donc, yusa-d ar deg Fransa, mi d-yusa d nekk i t-immugren à l'aéroport. Donc, mi t-walaɣ di l'aéroport, amek i d-yuɣal, ad k-d-iniɣ la vérité, yessru-yi. Iḍɛef mliḥ, mliḥ. Yeqqim, Neqqim akken un mois, toujours heddreɣ-as ɣef Sidna Ɛisa. Pas moyen. Jamais yugi ad iqbel. Yenna-k nekkini d ineslem, ad qqimeɣ kan di tneslemt. Ma muqel kan Sidi Ṛebbi d anezmar. Sidi Ṛebbi akken i d-isella i unazeɛ n wat Isṛayil mi yellan deg uzaglu n tikelwa di tmurt n Maṣer, i d-isella ula i nekkini i unazeɛ-inu. Xaṭer-nni iḥemmel-iyi. Xaṭer-nni Sidi Ṛebbi isell-d ddeɛwat iḥeqqiyen. Acu i yeḍran? Baba ikcem l'hôpital. Mi yekcem l'hôpital, donc, yuɣal lḥala-ines, yuɣal inṭer mliḥ. Nekkini ttruḥuɣ ɣur-s, xas akka aql-iyi di tmurt-agi n Fransa, xas akka mazal ur sɛiɣ ara lekwaɣeḍ, lxedma d asmunṭec kan ad nesmunṭec, akken beddeɣ ɣef baba. Xas akken baba-nni i yi-d-iqehren, xas akken baba-nni i d-yennan ad k-kkseɣ si livret de famille, xas akken baba-nni i d-yeddmen lmus ajenwi ɣur-i, meɛna nekkini ttazzaleɣ ɣur-s. Xaṭer nniɣ, Sidna Ɛisa iḥemmel-it. Sidna Ɛisa iḥemmel-it akteṛ-iw. Baba-nni, ɛawdeɣ hedreɣ-as ɣef Sidna Ɛisa. Yuɣal icehhed s Sidna Ɛisa. Yuɣal iqbel Sidna Ɛisa d Ssid-is d amsellek-is. Yuɣal ceggɛen-t, mi t-ceggɛen ɣer la maison de repos, iqqim akken dinna, ttruḥeɣ, même sɛeddayeɣ des moments de prière yid-s. Qqareɣ-as: "A baba, ad ẓalleɣ ɣef lehlak-agi-inek." Iqqar-iyi-d: "Dɛu." Uɣaleɣ ttẓallaɣ, muqel kan anda yewweḍ, yuɣal iqbel taẓallit ad ẓalleɣ yid-s. Le médecin, yiwet tikkelt isawel-iyi-d, yenna-k ilaq ad tceggɛeḍ au plus vite possible ar tmurt. Yenna-k, ça y est, il est condamné par le cancer. Yenna-k tura la médecine ur tezmir ad texdem acemma. Yenna-k i d-iqqimen kan ḥala Sidi Ṛebbi. Yenna-k tura ilaq ad tceggɛeḍ ar tmurt, ad ikemmel ussan-is akked warraw-is i tmurt, akked tmeṭṭut-is. Nniɣ-as oui, d'accord. Donc, mmi-s, nniɣ-as anwa ad iqablen? Nniɣ-as i ṭṭbib-nni anwa ad iqablen, anwa s-yinin? Nniɣ-as ukan ad s-iniɣ akka, ad t-iffeɣ leɛqel. Ugadeɣ ad s-ssufɣeɣ leɛqel. Ṭṭbib-nni yenna-yi-d ur ttugad ara, d nekk ad s-ihedṛen. Donc, yenna-yas, yeqbel. 3 ayyam après yuɣal yugi. Ini-k nekk ur ttruḥuɣ ɣer tmurt, yewḥec ad yehlek wid yellan di tmurt. Mi t-rufqeɣ à l'aéroport, baba tellement yehlek, ma yeɣli akka ad yemmet. Une fois juste kan akka yemmut. Ṭṭfeɣ-t-id i l'aéroport. Rebbi yuɣal isers-d lehna deg wul-iw belli ad yemmet. Nniɣ Sidi Rebbi, acu deg ttwaliɣ lǧessa ad temmet? Ini-k d-nniɣ zik, nniɣ-ak lexlaṣ n ddnub d lmut, mi tudert n dayem d Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa ur d-yusi ara i wakken ad isellek lǧessa-tagi, yusa-d i wakken ad isellek tarwiḥin-nneɣ. Ṭṭfeɣ-d akka baba-nni, nniɣ-as a baba, nniɣ-as tella yiwet lḥaǧa kan ad k-ssutreɣ. Ini-k teẓriḍ a mmi, ini-k ayen tebɣiḍ ad k-t-xedmeɣ. Ini-k ayen i d-tessutreḍ ad k-t-xedmeɣ. Ini-yi-d kan. Nniɣ-as, est-ce que tqebleḍ Sidna Ɛisa d Ssid-ik d amsellek-ik? Ini-k qebleɣ Sidna Ɛisa d Ssid-iw d amsellek-iw. Nniɣ-as tura a baba, ul-iw yethedden. Yif-aɣ ad k-icḍeḥ akka deg ufus-iw. Imiren ṭṭerḍqeɣ d imeṭṭawen. Mais d imeṭṭawen akka ddunit tewɛer, tettaǧǧa-d, akken qqaren lfiraq yewɛer mliḥ mliḥ. Meɛna lferḥ-iw d ameqqran. Baba-nni yettwasellek, ṛṛuḥ-is yettwasellek i dima. Tura atan gar ifassen n Lmasiḥ. Yewweḍ ar tmurt, yerna iqqim 15 yum akked watmaten-iw, akked yemma, yehder yid-sen, 15 jours après il est parti au ciel, yemmut. Tura ul-iw yethedden. Ayɣer? Xaṭer nniɣ baba-nni, mu yeqqur akken wul-is, yugi ad iqbel Lmasiḥ à la dernière minute. Yettwasellek. D wagi i d lferḥ i d-yefka Sidi Ṛebbi. Ṛebbi, zdat acu d-iqqar deg wawal-is, iqqar-d: "Kul mi ara d-yuɣal yiwen umednub ɣer tgelda igenwan, d tameɣra di lqaɛa, d tameɣra deg igenwan." Daymi, justement, akken i d-nniɣ si tazwara, yeɛni, Ṛebbi d anezmar, yeɛni, win même yeqqur akken wul-is, Ṛebbi yessers-d ul-is fell-, xaṭer akken i d-icba Ṛebbi, xaṭer keččini d tawwurt n Lmasiḥ deg uxxam, di twacult-ik. Akken i tella tawwurt, donc, yennul ul n baba-k s tẓallit-inem, bien sûr. Ɣas akken kat i d-tenniḍ iqehher-ik, lameɛna keččini terriḍ-as s leḥmala, axaṭer nekk ur s-terriḍ s leqher ula keččini, balak ahat ulac Lmasiḥ deg wul-im. D acu i k-d-nniɣ? Nniɣ-ak taxellalt s wis i nettwalqam, d taxellalt i d-ittaken lfakya. Awal n Sidi Ṛebbi yenna-k ttejra n diri ur tezmir ad d-tefk lfakya lɛali. Ttejra lɛali ur tezmir ad d-tefk lfakya n diri. Yenna-k kul ttejra tettwaɛqal s lfakya-ines. Ilaq ad nẓer belli Lmasiḥ ur yednib ara. Lmasiḥ yeṣfa. Lmasiḥ d win akken iɣelben lmut. Lmasiḥ d win akken i d-iḥyan ass n wass telt eyyam. Yedder. Ɣef annect-agi i yumneɣ. Lmasiḥ isell-d i tẓallit-iw. Sidi Ṛebbi isell-d i tẓallit iḥeqqiyen. Muqel kan, mi ara nwali nekk yellan d amcum, nekkini yellan diri-yi, tura Sidi Ṛebbi yerra-yi d aḥeqqi zdat-s. Muqel kan, mi ara waliɣ baba anda yella, itteddu ar lmut n dima. Xaṭer ni tikwal ntettu, neqqar-d kan belli tella la seconde mort. Lmut tis snat i iweɛren. Lmut tis snat c'est éternel, i lebda. Et justement, Sidi Ṛebbi isellek baba. Sidi Ṛebbi isellek baba i lebda. Tura baba immut ara, d ṣṣeḥ kan iɣab ɣef wallen, mi atan di ṛṛeḥma. Tama n Sidi Ṛebbi. Tama n Sidi Ṛebbi. Massi, bɣiɣ kan asteqsi aneggaru, bakat lweqt ur yettkafi ara. Ttmenniɣ ula ad nesɛu tikwal nniḍen anda nqeṣṣer akka ma kter ad neḥku, ad nissin Ṛebbi ma kter, axaṭer ɣas ma akken meẓẓiyeḍ di leɛmer, aṭas i tjerrbeḍ, aṭas i tesɛeddaḍ, yeɛni Ṛebbi yessemlil-ik-id di teswiɛin anda i k-id-ibeggen tamanagt-is. Tura bɣiɣ ad ẓreɣ keččini, yeɛni lukan ad tbeddel teswiɛt fell-ak, lukan ad d-yeḍru wayen ad d-yeḍrun, est-ce que tzemreḍ ad teǧǧeḍ Lmasiḥ-agi neɣ ur t-teǧǧaḍ ara? Ur zmireɣ ad nekreɣ lbarakat n Sidi Ṛebbi. Ur d-ufiɣ ara Sidi Ṛebbi icban wagi. Sidi Ṛebbi i d-ikksen seg uzaglu n lehlak. Sidi Ṛebbi i d-ikksen seg uzaglu n ddnub. Sidi Ṛebbi i d-ikksen seg uzaglu n ccwal. Amek tebɣiḍ ad ttuɣ Sidi Ṛebbi am wagi? Anwa izemren i yi-yefk tilelli? Anwa izemren i yi-yefk lferḥ? Ulac Ṛebbi nniḍen sennig Lmasiḥ. Ɣef wannect-agi, ass-agi, ad iniɣ i yal yiwen, i yal yiwet i d-isellen i tedwilt-agi, ad iniɣ, Lmasiḥ iḥemmel-iken. Lmasiḥ inneɛtab fell-awen. Lmasiḥ d netta i iqersen ṭṭlaba n ddnub-nwen deg udrar n Gulguṭa. Lmasiḥ yessawal, am rrezg, am rrezg win ara iqeblen Sidna Ɛisa d Ssid-is d amsellek-is. Anwa ara d-yinin, amen yis-i ad k-fkeɣ tudert n dayem? Anwa? Ulac. Ulac. Ihi, akken i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, iqqar-d, d nekk i d abrid, d nekk i d tidet, d nekk i d tudert. Ini-k win i yi-ssnen, issen Baba Ṛebbi. Win ur nessin ara, ur tt-issin ara Baba Ṛebbi. Ayɣer? Xaṭer nniɣ d netta i d-yusan seg yigenwan, yuɣal s igenwan, d netta ara d-yuɣalen. D netta ara iḥasben agdud-is, d netta ara iḥasben wid yemmuten i wid yeddren. S kra win ara icehden yis-s, Ssid-is d amsellek-is, ur ittili ara fell-as lḥisab, ur ittili ara fell-as lɛiqab, meɛna ad yesɛu tudert ur nkeffu ara. Amek tebɣiḍ ad tnekreḍ Ṛebbi ɣer wagi? Ur ttnekkareɣ ara, nekk ur ttnekkareɣ ara. Meɛna irennu-yi-d Ṛebbi lǧehd, ma ẓriɣ akka atmaten akked tyessetmatin rennun-iyi-d lǧehd, ssefraḥeɣ aṭas, aṭas, axaṭer mačči kan ad k-d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Mi akka i d-teḥkiḍ, yeɛni, l'histoire-agi-inek, le témoignage-agi-inek, bɣiɣ ad ttruɣ axaṭer, zeɛma, mačči d, yeɛni ferḥeɣ aṭas, aṭas, parce que axaṭer ɣas akken kata amecwar yebɛed, mazal Ṛebbi yerra-k am akken, amek tessineḍ, gar ifassen-is, ur tezmireḍ ara ad teɣliḍ, ur yezmir ara ad yesseɣli liman-ik. Justement, akken bɣiɣ ad ttruɣ si lferḥ, axaṭer amecwar-ik yewwi-k-id si ṭṭlam ar tafat. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ a Massi, est-ce que bɣiɣ ad teẓẓalleḍ tura ɣef waytmaten-nneɣ, tayesmatin-nneɣ yellan di tmurt-nneɣ, i wakken ad issinen tafat, ad issinen lbaraka, ad d-ffɣen si ṭṭlam ar tafat. Oui. Akka, akka, dqiqa snat. Oui. Ad d-teẓẓalleḍ ɣef tmurt-nneɣ, ad d-isers Ṛebbi ṛṛuḥ-is fell-as. Oui. Acu d-yenna Lmasiḥ? Yenna-k Lmasiḥ, yenna-k, kul mi ara mlilen sin ɣef yisem-iw, nekkini ad iliɣ d wis tlata gar-awen. Yenna-k, s kra ayen ara tessutrem s yisem-iw, ɣer Baba Ṛebbi, ad t-id-xedmeɣ, amnet kan. Tura nekk akid-k, ad nqarreb ar Sidna Ɛisa, ad neẓẓal ɣef yegdud azzayri, iwakken Sidi Ṛebbi ad s-yelli allen-is, iwakken Sidi Ṛebbi ad yerẓ azaglu n ccwal, iwakken Sidi Ṛebbi ad yerẓ azaglu n ddeɛwessu, iwakken Sidi Ṛebbi ad yerẓ azaglu n wayen akk n diri, iwakken ad sen-yelli allen-nsen, iwakken ad d-yerr ttiqa, iwakken ad d-yerr asirem deg wulawen izzayriyen, iwakken Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad yecɛel ṭṭiya-ines di mkul tamnaḍt di tmurt n Lezzayer. Ad neẓẓal. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ ay agellid ameqqran, a bab n tezmert, a bab n leɛnaya, a bab n leḥmala. Kečč Sidna Ɛisa, kečč d anezmar, kečč i d-yefkan tudert-ik, kečč i yefkan idammen-ik ɣef umidag, iwakken ad ɣ-tesselkeḍ, iwakken ad d-tesserseḍ ṛṛeḥma-nnek fell-aneɣ. Nebɣa ad k-d-nessuter, a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, s tezmert-ik ad d-tesserseḍ ṛṛuḥ-ik ɣef tmurt-nneɣ, ɣef watmaten-nneɣ, ɣef tiyessetmatin-nneɣ, iwakken ad k-issinen, iwakken s tafat-ik ad d-tecceɛceɛeḍ a Baba Ṛebbi, tazmert n ṭṭlam ad teffeɣ di tmurt-nneɣ. Di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, sers-d ṛṛuḥ-ik fell-as, sers-d awal-ik fell-as, ssizdeg-itt a Baba Ṛebbi, kkes-as akk ccwal-agi, kkes-as akk lehlak-agi, kkes-as akk aṭṭan-agi, iwakken a Baba Ṛebbi tamurt-nneɣ ad tfeǧǧeǧ, ad d-tufrar a Baba Ṛebbi, ad ilin d imdanen, ad ilin d tarwa-k a Baba Ṛebbi, iraden a Baba Ṛebbi s idammen-ik, s ṛṛuḥ-ik, ad issinen tamanegt-ik. Di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nessuter-ak-d ayagi s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Alléluia, Jésus. A Baba Ṛebbi, ad k-nḥemmed u ad k-neckeṛ. A Baba Ṛebbi, ad k-nini tanemmirt tameqqrant, a Baba Ṛebbi, ɣef temlilit n tmeddit-agi. Ad k-nini tanemmirt tameqqrant, a Baba Ṛebbi, ɣef tezmert-ik ur nkeffi ara, a Baba Ṛebbi. Ad k-nini tanemmirt tameqqrant, imi d keččini i d Illu aḥeqqi, imi d keččini i d Illu n tidet, imi d kečč i d Illu yeččuren d leḥmala, armi d-tefkiḍ mmi-k ɛzizen, yettwasemmer ɣef umidag ar iǧahen ddnub-nneɣ. A Sidi Ṛebbi, wwiɣ-d tamurt-iw n Lezzayer gar ifassen-ik. Ad k-ssutreɣ iwakken ad terseḍ afus-ik aḥnin. Ad k-ssutreɣ a Baba Ṛebbi iwakken ad terẓeḍ azaglu n ddeɛwessu. Ad k-ssutreɣ iwakken ad terẓeḍ azaglu n lemqamat. Ad k-ssutreɣ a Sidna Ɛisa Lmasiḥ iwakken ad sen-telliḍ allen-nsen i ugdud azzayri, iwakken ad t-id-terreḍ ɣur-k. Xaṭer nniɣ d tidet, keččini i d Illu yeddren, xaṭer nniɣ d tidet, keččini i d Illu i yeččuren d lehna, ḥala keččini i izemren kan a Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad tesselkeḍ agdud azzayri. Xaṭer nniɣ d kečč i yenneɛtaben fell-asen, xaṭer nniɣ d kečč i yefkan lǧessa-k fell-asen, xaṭer nniɣ d kečč i yefkan idammen-ik fell-asen deg udrar n Gurguṭa. A Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad k-ssutreɣ iwakken ad t-id-tawiḍ ɣer Rebbi-k, iwakken a Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad t-id-tekkseḍ seg uzaglu n ddeɛwessu, iwakken ad t-id-tekkseḍ seg uzaglu n ccwal, iwakken ad t-id-tekkseḍ seg uzaglu n wayen akk ur k-neɛǧib ara. A Sidna Ɛisa, di leɛnaya-k, ad k-ssutreɣ iwakken ad tceɛreḍ tafat-ik, ad k-ssutreɣ iwakken isem-ik ad yeɛli, iwakken tamanegt-ik ad teǧǧuǧǧeg di tmurt n Lezzayer. Xaṭer nniɣ d tidet, ḥala keččini kan i izemren ad tesselkeḍ agdud azzayri. Ḥala keččini kan i izemren ad d-terreḍ lmaḥibba deg wulawen izzayriyen. A Sidna Ɛisa Lmasiḥ, di leɛnaya-k, ssutreɣ-ak iwakken agdud azzayri ad yuɣal i keččini, xaṭer nniɣ keččini i d Illu aḥnin, xaṭer nniɣ ḥala kečč i izemren ad sen-tefkeḍ leɛfu, xaṭer nniɣ keččini kan i izemren ad sen-tefkeḍ tudert ur nfennu ara. Ad k-ssutreɣ a Sidna Ɛisa Lmasiḥ iwakken ad tennaleḍ ulawen-nsen, iwakken ad teswejdeḍ, iwakken ad theggiḍ, iwakken ad walin belli keččini kan a Sidna Ɛisa i d abrid, i d tidet, i d tudert, xaṭer nniɣ keččini i d ameksa yettḥunnun ɣef wulli-ines. A Sidna Ɛisa Lmasiḥ, di leɛnaya-k, barek agdud azzayri, barek agdud azzayri. A Sidna Ɛisa, di leɛnaya-k, ḥun ɣef tmurt-iw, ḥun ɣef tmurt-iw. Amin. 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 Tanemmirt a Massi. Ttmenniɣ tadwilt-agi wid i tt-iwalan aṭas ara d-issin Sidna Ɛisa Lmasiḥ, u taẓallit-nneɣ ad teffeɣ, xaṭer Ṛebbi yenna-d deg wawal-is, wid i d-issawalen, wid i d-isqerbiben, wid i d-ittnadin, nekk ad sen-d-lliɣ tawwurt. Nekkini yellan deg igenni, ad d-ḥesseɣ i tẓallit-nsen. Ṛebbi s tidet ad d-isel i tẓallit-ik, ad d-isel i tẓallitin-nneɣ, akken tamurt-nneɣ ad tusellek. Tanemmirt tameqqrant a Karim. Tanemmirt a gma-tneɣ Ɛli. Ihi akka, Ṛebbi ad k-ibarek, ar ass nniḍen. Ar ass nniḍen. Akka i twalam ayetma a tisetmatin, tadwilt-agi anda twalam Massi s imeslayen-is, ɣas akken nekkini ttḥessiseɣ-as Yeɛni allen-iw ččurent d imeṭṭawen, axaṭer walaɣ ayen iɛac, walaɣ ayen isɛedda meskin. Isɛedda lḥif, isɛedda imeḍqan, isɛedda tilufa tiweɛranin. Lameɛna tura nekkni ur d-neqqar ara widak i s-ixedmen ccinikat, ad ten-neḥqer neɣ ad newwet deg-sen. Nekkni yakk d imdanen, la d imednuben, nessexṣer yakk. Lameɛna Ṛebbi s ṛṛeḥma-nnes, yusa-d s lbaraka-ines, yusa-d di lɛaḍima-ines, i wakken ad ɣ-d-yefk tilelli, i wakken ɣas akken nella d imednuben, a ɣ-yessired, a ɣ-yekkes ddnub, a ɣ-yekkes tazmert n ṭṭlam deg wayen nella nettɛac, a ɣ-d-yefk tazmert n Sidi Ṛebbi ɛlayen, a ɣ-d-yefk tazmert n leḥmala, tazmert n tlelli. A ɣ-d-yefk awal-is, issefqed-aɣ-d, yefka-yaneɣ-d awal-is, i wakken, am akken nettɛic, am akken nettɛic yis, am akken ntett, am akken nelluẓ, Ṛebbi yettmuddu-yaɣ-d awal-is. Am akken nettru, am akken neḥzen, am akken yeɣli-d fell-aneɣ ṭṭlam, ulac wa ɣ-iɛawnen, netta isers-d tamuɣli-s fell-i, isers-d tamuɣli-s af Massi, isers-d tamuɣli-s fell-ak, fell-am kemmini, isers-d tamuɣli-ines af yemdanen merra. Widak i s-issawlen, widak yeslan awal n Sidi Ṛebbi, usan-d ɣur-s. A Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, ɛfu-yi. A Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, ma sxeṣreɣ, ass-agi bɣiɣ ad k-d-ssutreɣ leɛfu. Ndemmeɣ deg lexṣara i xedmeɣ. Ndemmeɣ deg iberdan i uɣeɣ. Ndemmeɣ a Baba Ṛebbi, axaṭer ur mejdeɣ ara awal-ik. Sxeṣreɣ aṭas. Ass-agi ur zmireɣ ara ad sellkeɣ iman-inu, neɣ ad sellkeɣ tarwiḥt-inu s timat-iw, neɣ ad sellkeɣ iman-iw s yidrimen-iw, neɣ s ixemmimen-iw, neɣ s lefhama-inu. Awal n Sidi Ṛebbi d awal izemren ad ken-issirden. Lmasiḥ yeqqar-d: "Awal-inu d awal n tidet. Tidet, ma yella tekcem ul-nwen, ad tuɣalem d iḥeqqiyen zdat Ṛebbi, ad tuɣalem d ilelliyen zdat Ṛebbi." Ay atmaten, ass-agi, ma tebɣam ad tɛacem tilelli, ma tebɣam ad tissinem tudert n dayem, ma tebɣam ad tɛerḍem ad tissinem d acu i d Ṛebbi, ad tissinem d acu d tagelda-nnes, ass-agi yella wawal n Sidi Ṛebbi. Ǧǧiɣ-awen-d awal n Sidi Ṛebbi. Ǧǧiɣ-ken-id di lehna, di lbaraka, ama d tadwilt nniḍen. Arut-aɣ-d. Ǧǧiɣ-ken-id di lehna.